Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Jezu, nasze odkupienie, celu pragnień i miłości, Boże, Stwórco wszystkich rzeczy i człowieku doskonałe, jakaż dobroć Cię skłoniła, abyś dźwigał nasze grzechy i na krzyżu skonał w męce, uwalniając nas od śmierci. Kiedy zszedłeś do otchłani, odzyskałeś swoich jeńców, dziś, zwycięzco w blasku chwały, siedzisz po prawicy Ojca. Niech ta sama litość sprawi, abyś winy nam przebaczył i napełnił nas weselem, gdy ujrzymy Twe oblicze. Bądź radością naszą, Panie, i nagrodą kiedyś w niebie. W Tobie chcemy znaleźć chwałę, która będzie trwała wiecznie. Amen. Chrystus wstąpił do nieba i siedzi po prawicy Ojca. Alleluja. Rzekł Pan do Pana mego: siądź po mojej prawicy, aż uczynię Twych wrogów pod nóżkiem stóp Twoich. Pan rozciągnie moc Twego berła ze Syjonu. Panuj wśród swoich nieprzyjaciół. Przy Tobie panowanie w dniu Twego triumfu, w blasku świętości. Z łona jutrzenki zrodziłem Cię jak rosę. Pan przysiągł i tego nie odwoła. Tyś jest kapłanem na wieki, na wzór Melchizedeka. Pan jest po Twojej prawicy. Zetrze królów w dzień swego gniewu. On po drodze pić będzie z potoku, dlatego głowę podniesie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chrystus wstąpił do nieba i siedzi po prawicy Ojca. Alleluja. Bóg wstępuje wśród radosnych okrzyków. Pan wstępuje przy dźwięku trąby. Alleluja. Wszystkie narody, klaskajcie w dłonie. Radosnym głosem wykrzykujcie Bogu, bo Pan Najwyższy i Straszliwy jest wielkim królem nad całą ziemią. On nam poddaje narody i ludy rzuca pod nasze stopy. Wybiera nam na dziedzictwo chlubę Jakuba, którego miłuje. Bóg wstępuje wśród radosnych okrzyków. Pan wstępuje przy dźwięku trąby. Śpiewajcie psalmy Bogu, śpiewajcie. Śpiewajcie królowi naszemu, śpiewajcie. Gdyż Bóg jest królem na całej ziemi. Hymn zaśpiewajcie. Bóg króluje nad narodami. Bóg zasiada na swym świętym tronie. Połączyli się władcy narodów z ludem Boga Abrahama, bo możni świata należą do Boga. On zaś jest najwyższy. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Bóg wstępuje wśród radosnych okrzyków. Pan wstępuje przy dźwięku trąby. Alleluja. Teraz został otoczony chwałą Syn Człowieczy, a w Nim Bóg został chwałą otoczony. Alleluja. Dzięki Ci składamy, Panie Boże Wszechmogący, który jesteś i który byłeś, za to, że objąłeś Twoją wielką władzę i zacząłeś królować. Rozgniewały się narody, a gniew Twój nadszedł i czas sądu nad umarłymi, aby dano zapłatę Twoim sługom, prorokom i świętym i tym, którzy się boją Twojego imienia, małym i wielkim. Teraz nastało zbawienie, potęga i królowanie Boga naszego i władza Jego pomazańca. Bo oskarżyciel naszych braci został strącony,
ten, który dniem i nocą oskarża ich przed Bogiem naszym. Oni zaś zwyciężyli dzięki krwi baranka i dzięki słowu swojego świadectwa i nie umiłowali swego życia, lecz śmierć przyjęli. Dlatego radujcie się niebiosa razem z waszymi mieszkańcami. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Teraz został otoczony chwałą Syn Człowieczy, a w Nim Bóg został chwałą otoczony. Alleluja. Chrystus raz umarł za grzechy, sprawiedliwy za niesprawiedliwych, aby was do Boga przyprowadzić, zabity wprawdzie na ciele, ale powołany do życia duchem. On jest po prawicy Bożej, gdyż poszedł do nieba, gdzie poddani mu zostali aniołowie i władze i moce. Wstępuję do Ojca mojego i Ojca waszego. Alleluja, alleluja. Wstępuję do Ojca mojego i Ojca waszego. Alleluja, alleluja. Boga mojego i Boga waszego. Alleluja, alleluja. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Wstępuję do Ojca mojego i Ojca waszego. Alleluja, alleluja. O Królu chwały, Panie zastępów, jako zwycięzca wstępujesz dzisiaj do nieba. Nie zostawiaj nas sierotami, lecz ześlij nam Ducha Prawdy, obiecanego przez Ojca. Alleluja. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych, głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O Królu chwały, Panie zastępów, jako zwycięzca wstępujesz dzisiaj do nieba. Nie zostawiaj nas sierotami, lecz ześlij nam Ducha Prawdy, obiecanego przez Ojca. Alleluja. Z radością wołajmy na cześć Chrystusa, który zasiadł po prawicy Ojca. Tyś Królem chwały, Jezu Chryste. Królu chwały, Ty wyniosłeś na wyżyny niebios naszą śmiertelną naturę, aby w Tobie została uwielbiona. Wybaw nas od dawnej przewrotności grzechu i przywróć nam pierwotną godność nieskalanego życia. Tyś Królem chwały, Jezu Chryste. Ty stąpiłeś do nas drogą miłości. Daj nam tą samą drogą przyjść do Ciebie. Tyś Królem chwały, Jezu Chryste. Ty obiecałeś, że wszystkich pociągniesz do siebie. Nie dopuść, aby ktokolwiek z nas odłączył się od Twojego Kościoła. Tyś Królem chwały, Jezu Chryste. Ty przed nami wstąpiłeś do chwały Ojca. Spraw, abyśmy myślą i sercem dążyli do Ciebie. Tyś Królem chwały, Jezu Chryste. W tym życiu oczekujemy, aż przyjdziesz jako prawdziwy Bóg, aby sądzić żywych i umarłych. Spraw, abyśmy kiedyś razem ze zmarłymi oglądali Ciebie w chwale jako miłosiernego Zbawiciela.
Tyś Królem chwały, Jezu Chryste. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, w niebo wstąpienie Twojego Syna jest wywyższeniem ludzkiej natury. Spraw, abyśmy pełni świętej radości składali Tobie dziękczynienie i utwierdź naszą nadzieję, że my, członkowie mistycznego ciała Chrystusa, połączymy się z Nim w chwale, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.